hiinlase käest ja küsiti ka, et missugune pala sulle kõige rohkem meeldib. No ta on see kõige esim. Ja see oli nüüd praegu ära. Nii et siis sango. Aga see on kõige eksootiline sango. Thank you.
have made on the thing that they can complete, you know, like complete the senior, it's made, so yeah, it's difficult.